Okay, weiter geht's im Grauen. Ja, wer is das da? Der Johnny. Ein toter Johnny. Oh, wird der sauer? Jetzt, Mann, werden sie aggressiv. Nein. Bleib draußen. Ja, so mal schaut da aus, ha? Ja, da gibt's ja noch mehrer. Also da, die mein ich. Fallt ei wie dei Hirn. Ja gut, auf die Entfernung. Oh. Was möchten ihr da? Er möchte seine Brut verteilen. Was das? Schon, oder? Erst einmal. Ja, was hat denn der, ha? Der blindt e bissel. Der eine blindt, der andere springt. Is da was los? Ladies. Da bin ich. Jawohl, spring noch. Aha. Nachschub. Der is geflogen, wer noch? Ja, Buam. Schnauze halten. Den triff ich gar nicht. Na gut. Herzinfarkt. Jetzt war doch irgendwo dieser Schädelproduzent. Leute, Plasma. Wie schaut denn aus? Habt ihr Plasma? Der war doch da drin, oder? Mach mal auf. Ja, noch mehrer. Oh, die streiten. Oh Gott, jetzt mein ich, wird's hässlich. Schnell weg da. Und jetzt geht mir bald die Munition aus. Das wär nicht gut. Da is er. Alter, schieß. Alter, lauf. Wo? Diese Nervensäge. So mol is des bleed geworden, ha? Die ganze Invasion. Na gut. Da is noch einer. Wo is er? Des war er. Da schau her, da gibt's ja Munition. Wer? Was? Wie geht denn des auf? Geht des? Ui. Da, des da. Er wollt bitte beißen, oder was? Junge, ihr seid lästig. Bei dir? Noch mehr Kraut, oh Gott. Ja, der muss sagen, irgendwas hab ich getroffen. Im Grunde muss der grad bluten, gell? Ja, so mal. Jetzt haben wir noch vier Schuss. Scheiße, da hab ich nix mehr. Ja, gut. Ja, pass auf. Da drin war ich noch nicht. Eigentlich möcht ich erst mal da in die. Oh Gott, kommt die auch noch. Ich hab grad noch gefehlt. Wer noch? Ja, gut. Hat ihn schon zerrissen. Ja, schaut aus mit Munition, ha? Was is denn das da? Eine Kettensaag, die brauch ich gar nicht. Aber das Plasma. Mach mal auf. Wie is das gegangen? Öffne die Tore. Lass den Bayern herein. Er mag nimmer. Ja gut, hauen wir ab. Dann schauen wir halt einmal da in die. Pass auf, jetzt bin ich von da gekommen, oder? Das war die andere Tür. Bitte, was hammer? Medikit. Oh Gott. Spinnen. Scheiße. Un ich hab fast ka Plasma mehr. Okay, ja. Hallo Spinne. Oder wo geht die? Wo? Oh, wart emal. Ja, die hätt ich aa noch. Ja, Bub, Plasma brauch ich. Oder Raketen. Scheiße. Was hammer denn do? Oh. Die Herrschaften wieder. So mal. Ein ganzer Meter. Jetzt geht mir doch tatsächlich die Munition aus. Aber kein Grund zum Aufgeben. Es geht dahin, gell? Bis zum bitteren Ende. Aber bitte blöd, ha? Moment, über die Flanke. Ja, das reißt ja gar nicht ab. Jawohl. Jetzt hab ich grad noch 28 Lebenspunkte. Scheiße. Scheiße. Alter, lauf! Die bringen mich um. Ja, gut. Die gelbe Keycard. Wo? Ja, Kumpel, ich hab dich gehört. Das is ein Secret, schau. Scheinbar net. Na gut. Um Gottes Willen, losst mich aussi. Mein Verderben. Aber da wär halt die Plasma. Ich weiß net, soll ich verschwinden? Geht doch. Ja, gut. Pass auf, gleich nochmal. Das geht schon. Bum, bum, alle tot. Gott sei Dank. Oh, oder net. Keycard. Ach so. Ich hab ja keine Lebenspunkte mehr. Wie schaut denn aus, hat das was? Bissel was brauch ich. Au. Jetzt mach ich, hau ich ab. Okay, was haben wir noch? Pass auf, da war nix mehr. Da bin ich immer. Ja, scheiße, die hab ich auch noch. Die hab ich ja grad vergessen. Was haben wir hier da? Bitte des Wahnsinns, ha? Ja, vor lauter Leichen seh ich nix mehr. Wie kommen wir da raus? Nee, gut, da. Schau mal, du nicht. Ein Medikit. Komm, lass mich raus. Scheiße, ich hab nix mehr. 14 Schuss noch. Was sagt er denn? Ach, da sind wir. Jawohl, jetzt aber. Ein Secret, oh Gott. Und Raketen. Ich würd sagen, das war Plasma, ha? Wer, was? Die Spinne, pass auf. Jetzt haben wir's weggert. Das Gesindel. Wie schaut denn aus, Burm? Scheiße, ich brauch Munition. Ein Marine. Komm, jetzt hauen wir zu. Oh Gott. Marine, wie schaut denn aus? Scheiße. Brauch Kugeln. Marine, geh weg. Got you, Nix. Lead the way. Right behind you. Wo is er? Was? Ja, da is er. Bleib da, geh. Die Raketen, jawohl. Got your back, man. Don't worry. Respekt. I think I heard something. Die brauch ich nicht. Ja, gut. We've been lucky so far. If I start to turn, promise you'll shoot me. I don't wanna be one of those fucking fools. Pass auf. Was haben wir denn da? Muni und ein Schalter. What if one of those big guys Was? Oh Gott. We got the firepower to bring that fuck down? Plasma. Die brauch ich. Da können wir nicht hinstehen, was? Scheiße. Eine Gemeinheit. Okay. Stay alert, Marines. I got your back, man. Don't worry. Aha. Dort unten. Marine. Warte mal rauf. Was? Geht nimmer auf. Wer? Was? Wer spawnt? Ja, sag einmal. Das war ja da unten. Wie der da um hat. Oh. Das is ja der da. Scheiße. Lass mal. Wo is er? Draufhalten. Ja, du feige Sau, bleib da. Oh, muss ich fort. Jetzt bin ich nimmer unbesiegbar. Jawohl. Burm, es hat ihn zerlegt. Incentli i Teile. Marine, gut gemacht. Exit. Oh. Wieder mit Zeit. Stay alert, Marines. Ja gut, aussi.